Iloilo. Simple lang ang imo himuon. Ipadala lang sa K5 News FM Iloilo 88.7 Facebook page ang laragway sang imo maestro o kon maestra kag isa-isay ang iya istorya kung naa siya ang luyag mo nga magdaog sang mga papremyo sang K5 News FM Iloilo. Kung imo nga entry ang mapilian, mahimo nga magdaog ang imo teacher sang mga produkto ni Doc Ramil Uy. Flower bouquet, free makeover, kag 2,000 pesos. Gusto mo na? Gusto ko na! K5, manunudlo ko, bugal ko. Make your teacher feel loved this Teacher's Month celebration. Gani, dali na kag magpasakop mga ka-K5. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok ang sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio, mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5, News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Ito ang bagong tunog, broadcasting live from the City of Love. City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service. Worldwide. Netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyo. Kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. K5 News FM. Macho, kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Gusto sang masa. Ang ginbagong nga programa. More tawanan. Tawanan. More kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Tara na, dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata at ulang tututikbalang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya, para tanan, nga. Nawagid ya. Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh out loud. Ay, tsaka. Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Sige na, let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang away, boy. Hey! Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Mic check, mic check. Kampiyon! Pasok na sa beat. Good vibes lang, walang pain or defeat. Sound trip, tayo laugh trip all the way. DJ Macho Kulit makes your worries fade. Oh, laugh out loud. Sige na, let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang away, boy. Hey!
nasa beat. Good vibes lang, walang pain or defeat. Sound trip, tayo laugh trip all the way. DJ Macho Kulit makes your worries fade. I'll laugh out loud, sige na let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa Quitay News FM tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang aaway boy. From Iloilo hanggang buong Pinas, mga listeners natin walang makakalas. Kwento, jokes, music non-stop. With Macho Kulit, we're always on top. A laugh out loud, let the party ignite. DJ Macho Kulit, the star of the night. Sa radyo natin, walang lungkot, just fun. Laugh out loud, yeah, we're number one. Susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Kung gininsulto ka sang tawo, tulo ka lang. Kung ginasinggit-singgitan ka sang tao, tulo ka lang. Kung magtalikod, biraha lang. Mga ka-K5, mayat ayag nga gabi sa inyong tanan-tanan. Wednesday edition, October 8, 2025. Good evening! Baka na, may lang subong sang aton nga gabi, mga ka-K5, kaya nga, ga-ulan-ulan na naman. Hindi tayo lang mag-expect bala, no? Grabe naman nga ulan-ulan. Do wala man siya sang low pressure, pero grabing ulan-ulan. Sa mga ka-K5 naton, gamay-gamay nga tayog. Ginatromata. E abi naton linog. Pero may ara man nga tayog, nga ginapangita man sang iban. Kapin pagin naga-inom ikaw sang extend, kapag palato tayog ka. Langga, tayog ko bala. Amo gina, ya. Well, sa mga ka-K5 naton, sa liwat na may ayan nga gabi sa inyo tanan-tanan sa pagtulutambay sa aton nga programa. Sa tanan naton nga mga suki sa kanginan, nga always nakatutok sa K5 News FM Iloilo. Pamyaw tamaan ng mga friends naton. Dira sa may Municipality of Gimbal, nakatutok na sa K5 News FM. Grabe ha. Kag sa mga friends man naton diri sa may Punta Tala, no? Nagapamati man sa aton mga taga Punta Tala dira si Jongjong, si Elmer, si Jan kag si Sungka. Nakatutok sa K5 News FM Philippines. I-share ang aton nga live mga ka-K5. I-share sa K5 News FM nga page. Talalagi do wala man nagagwa sa akon nga wala man nagagwa nga greetings. So abe check ko biyan ay mga ka-K5 naton. May mga tiyempo giban ko kis actually nga hindi wala nagagwa ang aton nga nang comments sa aton nga cellphone, sa aton nga live, no. Wala nagagwa. Abe check di ba chocolate be. Ara. Abi, palupad ka muna bisang heart. Ano yung mga ka-K5? Palupad sang heart. Palupad. Para nga suwabe. Gidladamo kita subong estorya mga ka-K5 naton. Tamyaw taman si Broxy. Nagapamati subong si Broxy sa aton. We'll be right back. More music, more fun. Alas 9:49 na. Dahil lang sa impilan kinagigiliwan your favorite radio stations, K5
News FM. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid na
namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyo mga ka K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinangalaki ng kape sa tamo. Bisa rin noon muna ang white pa nakakamahaw sa agay di magkakdosin mo dyan. At siyempre may araman sa may isip. Sigot ka. Tapor, gabi ka mga tulog ka mga aso ha. Hindi ko naman tulog ka na. 1, 2, 3 lang. Kisman pa rin sa kagunta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo naglugbo? Gabi. Wow, gabi. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo.
BTS compliment! Alright, mga kapigilala na dito sa mga kampiyon. And of course, para tumapit sa kampiyon ni Stasyon, Radyo Bandera sa Tuna, Subong, K5 Sina, Kalawang Radyo! And of course, ang bunga sa imo at loko. Mayroon ka sa 100. Aba po. Kung na yung ikakwarta, 200. 300. Wow, tungga. Tapos siya panang ko paano. 400. 500. 600. 700. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Aba, nala. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpaki mo, yaya. Mga jit-jit na naman. Ready? Once more. Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again, ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ka yun, last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila may guwapa, okay, kamo ang mag-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay, isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Para
Nico! Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami? Uy, ito ka ng alak, ha? Mga batong na panginsang, Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. may piso pa na ice water sa Kung aray, awan. udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay na. Tara na. Ini sa ikon mo lang binog. Oh. 200! Oh, lupat pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, how? 300! Na pagpati mo sa lagbong ako ano? 400! Kami? Tutuha. 500! Lipay mga lipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa mga lipay ko sa Jen? Okay. Liwaton ta hambang naton hep horay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka panakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode kasi nag-report na nasa. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala ang problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang itaon sa FM Pune-Ibon sa lingon ikaw mambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinaka-nubo sa natin 500. Nasa 500. Okay, ready? Okay, go! Boy! Uy, matanda! Wow, grabe! Matanda! Tanda mo, pasyon pa! Oh, dili ka sa nag-kepin talagan! Dali lang. Bagong ulo dapat ha, pero walang daya. Oo. Lugo, ano na yun? Magalong maglogo? Sino lang maglogo? Si Papa! Ready? Music! Ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos nasaan ako na? Basta kayo mo. 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow!
Hindi ka na pa kayo, kapo, hindi na to. Wala na ta. Ano nang gano'n kay Jack? Madamugid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais, Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyong padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance sa magkahong ngilingin-tos. Okay? Sino gusto mo makita? Sino na nagkasama? 88.7 Istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puriagaba. Nagkabalik ang programang Laugh Out Loud. Bilang sa 88.7 K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga K5 naton, ready na ba lang tanan-tanan naton ng mga sukit? You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Mga ka-K5 naton, sa 8 days na lang, Pasko na! Wow! Ano ang December 31 man? Abre nyo ba kalendaryo? Bigwapo, December 31, anong 31 man? Merry Christmas! Lahat lang. December, Wednesday, gigili mga ka-K5, December 31, Wednesday! Wow! Namitan ikon mga matupa sa mga Sabado. Matupa siya sa mga Domingo. Para suwabe lang. Well, sa mga K5 naton yung nagatutok subong dira sa radyo, hindi pagkalipati nga mag-inom sa Klinika D3 Bio with virgin coconut oil, the superfood supplement. Bakal ka mo dira mga K5 sa Klinika D3 Bio. Parisan ninyo sa Mighty C, the alkaline vitamin C with antioxidant properties and the superior antioxidant Klinika GTX 500 mga K5. Bakal ka mo sina. Nagsubong medyo malamig-lamig subong ang tiyempo. Gusto gid sa mga tatay naton nga magtulutoslok. Sa mga tatay naton nga naga-init-init ang lawas pero wala nagatindog ang ila mga balatong. Inom ka mo sa Extend Food Supplement for Men. Kaya pag inom nyo na sigurado, malabot gid ni tatay ang
tasok sa Well, balay mo si Peli mo itsura daw. Angel. Gabi mga ka-K5, nainit ako kami nagapinanawag sa akon nga cellphone. Mga alas 3 ang aga, bawhala sa panawag. Ring, ring, ring. Hambal niya sa akon. Hambal ko, hello, good morning. Siyempre tulog pa si Chocolate mo. Hambal niya, good morning. Pwede kami ka-enroll? Hambal ko, sir, aga pa. Magin patay niya dayo ng cellphone. Nag-ring na naman. Gin-block ko siya mga ka-K5. Baon may nag-ring niya po. Lain naman nga cellphone. Duga pang saskogit siguro. Huwag ko tawgan man Pagtawag ko, hello, good morning. Hambal sa bata, good morning. Hambal ko, ara si Angel. Hambal niya, wala kami di Angel, sir. Hambal ko, puro kamo yawa. O, kabalo si Chocolate. Kita ko si Angel, wala ka no Angel. Hambal ko, puro kamo yawa Well, mga ka-K5, nagatubog ka bala sa tubig na mahigko. Bahol ikawin na kasi mag-leptospirosis ka. O sa mga gabi, mag-shoutout naman da. Let's go! Shout out! Shout out! Shout out! Hey, DJ Macho Kulit! Mga ka-K5 naton, ginatamyaw naton si Dongdong. O nga, nagamamati subong sa aton, ara sa subong sa may Libertad. Machocolate tamyaw kami dyan ni Mama kag ni Papa, puno sang grasya. Wow! Si Yana mayong gabi. Hello, gali sa kay Mama Jusel. Nga nagamamati subong sa aton, good evening sa imo. And also, gali sa aton ng mga viewers subong nga nakatutok. Salamat sa 262 nga viewers. Nga nagamamati subong sa aton, good evening sa inyo everyone. Every 2, every 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. May ayad nga gabi sa inyo tanan-tanan. Hello magaling sa mga friends naton nga nagapamati subong kay Sir Jemon Ilito nga nagapamati man subong sa aton ginatamyaw naton si Rayon kag si Miss Finley nga nagapamati subong sa aton good evening sa inyo tanan-tanan. And sa mga friends naton nga nagatutok man sa aton, thank you so much. Damyaw ko man mga friends naton diri sa may Bitasor, si Ilok-Ilok gumating subong zaton. Grabe si Ilok-Ilok Thank you so much Ilok-Ilok nga nakatutok man sa aton nga program subong nga gabi. Wow. Thank you so much sa inyo mga ka-K5 Damyaw ko man mga friends naton nga mga kabataan. Hello sa mga cute kids naton kuno nagapamati kay Chocolate Bao basi karon makahambal ko sa hindi manami. No? Hello! Na, sa mga kids naton dira ho. Sa may uton mati sila subong. Shoulders, knees, and toes. Knees and toes. March, march, march. Legs is all march. Hello, gali sa kay Jinjin. Nga nagamati sila subong sa aton. Nga nagapamati kami di sa imo Chocolate tamyaw. Akon nga bata birthday niya subong si William Castro. Happy birthday kay William Castro. Ay, grabe to. Bonggang-bongga talaga to And especially pagin sa mga friends naton diri sa may Ponta Vedra, Capiz. And nagatutok yapon sa K5 News FM Philippines. Well, mga ka-K5, buksan ko na ang linya. Kung gusto nyo magtawag subong sa aton diri, abriyan ko na ang linya sa aton nga Smart Line kag sa aton nga Globe Line, mga ka-K5. Sa ato naman nga Globe Line mga ka-K5, pwede ka muna katawag kanakan. Chocolate nagapamati ka makamudi sa Mon subong diri ko lang si Arturo sa Dumangas. Gamati subong sa ako Chocolate. Be, hapahabo lang gali si Chokli. Gamati sila subong sa imo. Salamat gid kay Chokli, gamati subong sa aton. Good evening. And kay Mrs. Jingjing Pillones, yan nagkamamati man subong sa aton, good evening sa inyo tanan-tanan. Karami sa akon nga colors ang kalo, yelo, kag fola, kag blah, ay kalain. And hello gali sa kay Richine.
Gabamati man subong si Richin sa aton. Good evening. Alright, mga ka-K5 naton. Kung gusto nyo gali magtutulot tamiyaw ka mo di sa akon, tawag ka mo di para sa jahon tani ang aton nga programa subong. Tawag ni mga ka-K5. Tawag na ka mo di sa akon. Ano yung number nga pwede nyo tawagan? At tawag na ka mo di mga ka-K5 ha. 0995-398-4633 para sa Globe Line naton. Kag sa aton pagid nga ay nga sinaktan mo ang puso ko. Wala pa gani, sinaktan mo na ang puso, Kuya Dayon. 0995-398-4633 na magtawag sa 0908-759-6316. Kung wala ka mo da-load mga ka-K5, hambal ka mo da. I-PM nyo ko sa Facebook page nga Stream View Channel kaya ako mismo ang magatawag sa inyo. Ay, grabe manawag ako sa inyo kag mag-enjoy kita sa mga gabi. Yatamyaw naton si Isabel Solinap nakatutok gid kaupod sa imong mother nga wapa-wapa. Good evening sa inyo da. Thank you so much, Ken. And salamat gid sa mga friends naton. Kay Lance Ezekiel nga nagapamati. Hello gali kay Lance Ezekiel nga napungil ang iya nga ngipon. Wow. Grabe nagapungil-pungil ang ngipon. Grabe. Let's go. Shout out. With DJ Machikule. Hello man sa kay Darfield. Gabamati sila subong sa aton si Darfield. Hello, good evening. Mayagi si Darfield na nakatutok man subong sa aton. Kag sa friends naton ha, sa mga friends naton nga nagapamati subong sa aton nga program, maayad-ayad nga gabi sa inyo tanan-tanan mga ka-K5. Grabe. Alright mga ka-K5. Sa jahon tadi ang aton nga program subong. Ari, may basahon ko di sa ka-letter. Kung gusto niyo mag-ahat ang advice karon, pwede ka muna katawaga. Kaya ma-enjoy kita. Ang ato nga question sa mga gabi, mga ka-K5. Nga may batasan ang mga Pinoy nga mahiligin magsawsaw sa mga chismis nga wala man sila may nalungong. Abe, pabati ako bisang mga sabat subong nga gabi. Ang gusto ko manawag sa ako ng mga baan gid nga para perti gid ba para sadyang aton nga mga ulo istorya. Nga may mga batasan ang mga Pinoy nga ginaguba ng tao gani siya nga kilala yaman na namian pa siya mamati. Abe, itawag nyo dibi sa K5 News FM kay Macho Kulit. Tawag ka mo din sa aton nga Globe Line sa 0995-398-4633 mga ka-K5. Ha? Or tawag ka mo sa Smart Line naton sa 0908-759-6316. Busy ang cellphone nyo, Macho Kulit. Abe, itry ko Try ko lang tawag kung try nyo tawag O mga ka-K5 naton, kung wala ka mo load, ibutan nyo di ang number. Kaya ako na lang manawag sa inyo. Ipatawagan ta ka mo sa amon teknosan. Hello gali sa kay Nanay Nenfa. Maayong gabi. Sanday Bel kag Jose Borgos yung nakatutok man. Kay Lizelle, good evening man sang Burot, New Luzena. Ay hello gali sa pinakagwapa kag mabuot nga girl, si Isabella Zolinap Criade. Nakatutok subong sa aton. Po nang yang nanay nga wafa-wafa. Ang pamangkot naton mga ka-K5, ang question naton subong mga K5 nga kadamo sa mga tao nga mahilig magsulusawsaw ka magduludugang sa mga chismis agud maguba ka. Ano bala kag ano balang tawag mo sa ila? May caller kita subong sa line number 2. Hello, mayong gabi, gwapa. Gwapo ni. Hello, mayong gabi, Macho Kulit. Hello, gwapa. What is your name?
Si Lenlen, Lenlen, taga diin si Lenlen. taga Pavia. Taga Pavia si Lenlen. Oh, hello, good evening. Good evening, Ma'am Matsukulit. Mayong gabi na, hayaan mo radyo. Dali lang kayo, napatay kita. Hinaya mo radyo, anay palangga, hindi ka na magpalapit sa radyo mo para makabatian ay kita palangga. Okay na? Alright, okay sige, be, palayo-layo ka bigamay para mabatian ni Matt Chocolate ang mga voice lesson. Okay na? Alright, sige, okay na po. Guwapo, what is your name? Si Mela. Taga diin si Tuto Mel. Diri lang sa may San Isidro Lapas. Alright. Kamusta naman ang mga pumuluyo natin sa San Isidro Lapas? May binabaha gamay-gamay. Wow! Ano klase baha hamot ang tubig? Puti ang tubig o kon baho guab ang tubig? Insaktuan lang. Insakto lang. Sinuupon mo dyan? Baha ngalin sa ulan. Ano? Baha ngalin sa ulan. Baha. Guwapo! Tano, sudaan mo kagina, guwapo. Sudaan mo. Pinirito nga galunggong Wow, sobrang sarap naman yan. Tapos may kasama sang... Sa patis sa Langgaw. Stars. Garabing sarap-sarap yan Ikaw nagluto din? Gimpirito lang si Mrs. Ginprito mo lang? Si Mrs. nagprito sa'yo? Tapos gimpugan siyang katumban ng Langgaw at patis. Uy, salamat. Sarap-sarap talaga yan. Sandali lang, para mananotice ako sa'yo. Parang yung mga tono mo, parang Cebuano ka. Hindi gid man. Amo gid na akong basta first time. Makasabot ka man sa akon, dong? Siyempre man, oy. Abi ko wala ka mang sabot kung mga tao ka mang gyapon. Ilang taon ka na, bossing? 40. Ay, 40 years old ka na. Umiinom ka din ba ng DTX Beauty Soap? Siyempre. Ilang years ka na umiinom ng DTX Beauty Soap? Mga 2 years pa lang. 2 years pa lang? Ano yung sabor niya? Ininom ba? Hindi yan ininom hindi iniinom. Inaano yan? Pinagsasabon yan. Pinagsasabon? Akala ko kasi iniinom mo kasi magtetego ka Baka magbubura yung baba mo kapag umiinom ka ng DTX Beauty Soap. Magbubura. Hindi nagsasabon yan. Hindi pwede inumin yan. Baka magulat ka, lumupok yung liver mo, ha? Katulad kay Christoph Davids. Opo. Pero nakakain ka na ba ng pasas? Pasas? Opo. Parang hindi pa hindi ka pa kumakain ng pasas? Parang hindi ko yata type hindi mo type? Pero nakakita ka na ng pasas? Ano ba yung pasas? Parang hindi pa Yung pasas, yung raisin? Bukmata mo. Anong pasas? Yung itom? Yung itom na linalagay sa mga salad? Hindi mo ba nakita yan? Okay. Nag-gets ko na. Nakakain ako. Pasas. Diba? Masarap yung pasas, no? Masarap. Opo, masarap yung pasas. May asawa. Mga fruit salad, tama. Kuring baka. Masarap yan. May asawa ka na ngayon? Oo. Nandito rin sa Iloilo? Nandito siya, tulog na kasi. So ibig sabihin magkasama kayo ngayon? Oo, tulog sila ng mga kabataan kasi may klase bukas. Oo. Mga ilan na mga taon, mga ilan na mga edad ng mga kabataan mo? Ang first grade 6. Opo, tapos? Tapos ang sunod grade 5. Tapos ang sunod grade 4. Yun, grade 4 na siya. Tapos ang sunod grade 1. Oo, tapos? Tapos yan lang ang nag-aral.
Alright. So, ibig Kasi sabihin... kasi yung bunso, 2 years old. Yung ano? Yung bunso. Lalaki, babae? Lalaki. Lalaki siya. So, yung bunso is lalaki, tapos babae. Hindi siya nag-aral pa yung bunso. Bakit hindi siya nag-aaral? Ano nangyari sa kanya? Hindi siya nag-aaral? Kasi 2 years old pa lang. Po? So, 2 katuig pa lang. Parang dalawang katuig pa lang siya. 2 katuig pa lang siya. Wala naman problema yun. Alright. Pogi, may katanungan lang si Ma Chocolate sa'yo. Bakit mga tao mahilig magsawsaw sa mga chismis na hindi naman nila alam yung punot at dolo? Kasi ugali na talaga yan ng Pinoy. Ganyan talaga yung Pinoy. Nakikisaw-saw sa mga chismis na wala naman siyang nalalaman. Kasi kaya nga gano'n, kasi gusto niyang alamin. Alamin. Tapos? Gusto niyang alamin kung ano ba yung pinag-uusap-usapan. Lalo na kapag ano ba man nakaka-intriga. Tapos? Kasi gusto niyang magdagdag eh. Yun lang. So gusto niyo magdagdag para siraan yung tao? At saka kasi nasasarapan siyang makinig eh. Para bang kape para sa kanya, para bang DTX 500. Yun tama. Parang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Chocolate. Salamat. Pogi. So, ibig sabihin, so yun ang iniinom. Alam mo yung mga produkto yung Dr. Aminoy ngayon? Siyempre kasi madalas naman akong nakikinig sa mga programa niya. Okay. Palagi siya na-program. So, ibig sabihin pala, naka K5 News FM ka palagi? Oo. Lalong na sa programa mo. Salamat Palagi ka pala na palagi ka pala na... Nakikinig sa'yo. Opo, nakikinig ka sa akin. Salamat din. Lalo na panghapon ka, lagi ako nakikinig sa'yo. Bakit ka nakikinig sa akin palagi? Kasi nasasarapan ako makinig sa'yo kasi napakaganda ng boses mo. Ay, ganda ng boses ko. Grabe naman. Nakakaaliw kang pakinggan. Ay, grabe. Salamat sa'yo. Sana, ikaw rin ang ganda ng boses mo eh. Nagbo-voice lesson ka ba? Ha? Nagbo-voice lesson ka ba? Hindi naman. Ay, hindi. Kasi ganda din ng boses mo. Pero maraming salamat sa iyo, bossing na tumatawag ka dito sa K5 News FM gabi-gabi. Sige. Madalas akong nakikinig sa'yo. Sige. Bumati ka kung gusto mo. At gusto mo, bumati ka. Sige. Mabati ako. Una sa lahat na magandang gabi sa'yo, Idol Matt Chocolate. Salamat po. At sa lahat ng staff ng K5 FM, News FM. Lalong-lalo na si Espia Humalay na nakikinig din ako sa kanya kapag umaga. Ay, salamat. Makikinig ka every morning kasi siya nagpupukaw sa iyo tapos... magkape na. Sabi ng intro niya, bangon na kag magkape na. Bangon na! Bugtawron! Amo na sabi niya. Namo na kag-doktor o kang ano. Bugtawron! Apoy man ba? Si Ted Awero Francia. Oo, si Ted Awero Francia, morning. Naman ako sa biya. Nakikinig ka rin sa kanya. Very good. Ang galing Ay, nagsarurot. Yung signal mo nagsarurot na eh. Ano? Hello? Hindi ko na po naintindihan. Okay, sige. Okay. Pogi, maraming salamat sa iyo Tumawag ka palagi dito sa akin para mag-enjoy ka naman, ha? Maraming salamat po sa iyo, iho. Thank you so much. You're also to the best radio stations, K5 News FM. Iniwan niya ako sa ere. 32 after 10 mga kasama. Nakikinig pa ako dito sa K5 News FM, Iloilo. Magbabalik pa po. Nga nag-Tagalog ako yung mga receive. Parang lat na talaga ako
Magbabalik pa po si Macho ulit. Dahil lang sa #1 radio station sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panundungon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bagong nga paglaho. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miguel. Before po na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masalangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga magapugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman ganun. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-iwong sa bago nga paglao.
in behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ramil Uy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and that instrument gamit niya is our boss, Dr. Ramil Uy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko, na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best
Despite of all of these trials, ang ako niyang kagustuhan is mapadayon ang ako nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Mga ka-K5 natin, ang oras sa Pilipinas is now 10:45 on the clock. Mga ka-K5 natin, good evening sa inyo tanan-tanan. Nagabalik naman ang programa ni Matt Chocolate sa Laugh Out Loud. Hello guys sa ating 257 followers, viewers right now. Nakatutok yapon sa K5 News FM. Tamiyaw taman mga friends natin, anay Dogadamo sa mga aton nga viewers. Huwag na tamyaw, mapasensagit. Grabe, abi subong kadamo sa mga ginabasa ni Ma Chocolate, no? And also especially sa mga friends naton diri sa Tagbak, no? Nga nagkamamati man sa aton nga program. Salamat, Ged. Tamyaw ka man, friend naton sa may Sikior. Nga always nagatutok sa programa naton. Salamat Gin, nga taga Sikior. Grabe. And also galing sa mga friends man naton diri sa may Libertad nga nagatutok sa K5 News FM Iloilo. Well, mga K5 naton, tamyaw taman si Ranil Anggayo nga nagapamati sumong sa aton. Good evening mga tasira ni Anggayo nga nagapamati sumong sa aton. Thank you, Gid. Especially pagid sa mga friends naton diri sa may Butda, sa may Oton. Nagapamati sila sumong. Thank you so much, Gid. Hello man sa mga friends naton sa may Malay sa Malay ni Guro. Nagatutok sila sumong sa aton. Kag nakatutok sa K5 News FM Iloilo. Hello magaling sa kay Sir Brian nga nagamati sumong sa aton. Nilogilik kay Ma'am Arian dira kay Sir Joe sa may Ingori La Paz. Mayang gabi sa inyo da ma'am kay kulit nga nahulog sa stage. Boy na lang kasaon. Namot ako kay kulit one day ba? Adas ka masao, dito manitso siya sa basa stage ka naglumpat. Ay, baparte. Grabe, Ged. Pa-shoutout kay Shem Justine. Nagatutok man sa K5 News of Philippines. Madamo nga salamat sa imo, Mr. Guapo, Shem Justine. Maduway kagid ka pakita sa akon niya ba? Pero may kailang nagalantaw sa live ko pero wala ka man kapakita sa akon. DJ request songs. Let You Go. If I Let You Go sang Westlife songs. Mo ka namin Pa-shoutout Matt Chocolate dito sa Barangay Dungon ay request songs. I Lay May Love on You. Good evening, happy listening, watching live right now sa Tubungan Public Market. Hello gali kay Ma'am Aryan. Mayang gabi na si mo Arian sa Alegre kag si Mama Mutin. Mayang gabi sa mga Espinosa family nga nagapamati subong sa atong program. Thank you so much, kid. Hello gali kay Eric. Nagapamati man subong sa aton si Eric. Thank you so much, kid. And especially gali sa mga friends naton diri sa may Kalinog, ginagapamati sa atong program. Salamat gid mga taga Kalinog naton nga mga friends. Ayos. Okay. Buksan ko duot ang linya. Kung sino gusto magtawag, tawag ka muna. Ang kumangkot ni Matt Chocolate sa buong gabi. Kadamo sa mga tao nga mahilig magsulusugpon kag mag-ubra chismis biskan hindi man matuod. Basta maka-chismis lang. Ubra istorya para maguba tao. Para sa imo mga ka-K5, ano bala ang tawag mo sa ila? Mahilig sila mag-ubra chismis. Tapos kung sukmaan mo gani, dayon pangiwala. Diba? Dayon pangiwala. Wala ko yaya. Buwama mo lang na sila. Diba? Wala mo na ilang style. Tawag na.
Abrihan ko ang linya mga ka-K5 nato na para magsadya kita. Sadya-sadyahon tani. Tawag na 0995-398-4633 mga K5 ang linya dapat ninyo nga tawagan. Na magtawag ka mo sa smart line natin na 0908-759-6316 mga K5. Tawag na ka mo. Para nga makaula istorya kita. Nagbantayan sa Lima Dugay. Alas 10:50 na. Kadasig lang aw. Grabe. Grabe, alas 10:50 na mga K5. Dugay mapuri, matulog na naman ta buwas. Mabugtaw naman ta sa aga, tulog na naman kita matigang. Watiwat-liwat lang, no? Sana all. Mga K5, sa San Jose Antique, may ginreklamo nga isa ka tricycle driver. Kay ginhuyop niya ang turutot sang iya nga pasayro. Sana all. Kanami, basahon ko to balang sa Antique. Naglabay sa ako, no? Dito man. Kanami ka dyan sa Antique update natin. Subong ba? Dito mga Antique update naman. Do kanami niya yahaw. Kita mo ka kay 500. Nadali, lagi pangitaon ko bla. Lagi para nga makabulubasa kag magkulokadlaw naman kita. Sa aton nga Antique updates. Bonggato. Hello, magaling sa kay Minchin. Nagamati isabong sa atoan. Good evening kay Minchin. Mayang gabi sa imo da. Tawag na ka mo di mga K5 0995-398-4633. Nasigon ta lang. Kagtawag ka muna sa 0908-759-6316 mga K5. Tawag na ka mo. Para nga damo ang aton nga colors. Subong. Hindi magalipan mag-inom sang GTX Cafe Mix. May kape ka na. Naka-detox ka pa. Amo nang pinakanami sa mga produkto ni Dr. Ramiloy mga K5. Amo nang pinakanamit. Ang mga K5 Stream View Channel ang dapat nyo i-like ako na sa page. And then Machocolate Machocolate ang aton nga page, no, mga K5. Nagbantayan ng mga programa ni Machocolate. So every Sunday kiti may ara na kita tukar sa K5 ang mga Ilonggo songs na bala. I-play natin ng mga composers. Swabighead. Tamyaw ko man si Lizelle. Nga nagawamati sila subong, ara sila subong sa may Sara. Mayang gabi sa imo Lizelle. Hello man sa friends naton diri sa may Dungon, Haro, Liwat. Good evening sa inyo. Thank you so much, good. At sa tanan naton nga mga friends nga nagatutok sa K5 News FM Philippines. Hello kay Enrico Ramos. Son, how are you, son? Good evening sa imo da sana. Mayong gabi da sa imo. Hello sa kay Christoph Davids. Kag sa mga friends naton mga ka-K5. Hello, galibantayan galia this coming Friday. Ara dang Iconics kaga 1VXN October 10, 2025. Ara sila damay sa Kalibo no, ma-perform ang Iconics PH kag 1VXN. Balubantayan ninyo mga ka-K5. Kit-anay kita da mga taga-Kalibo. Kalibo K5 News FM. Kit-anay kita da. Bantayan ng ang Iconics PH. No, Iconics PH, ara na sila Jacob Smith, KL Estrada, kay JC Miguel. Magabisita na sa inyong plaza together with Enrico Ramos and Christoph David ng 1VXN. Bantayan nyo. Special guest man lang sila da. Thank you! Ag sa mga K5 naton, makadamo na subong, no? Sa mga friends naton diri sa may nga nagatutok man sa aton sa K5 News FM Iloilo. Well, mga ka-K5 naton, magabulos na ang kaayong lawas ni Dr. Ramil Itangoy. Bantayan man mga public affair sa K5 News FM halin sa aga, tubtob sa gabi. Kagbantayan 78 days na lang mga K5, Pasko na.
Well, I need to say goodbye. Matayo na programa ni Madam Usang alas 11 to alas 12 sa programang Madam Usang, Usanga Kubala. All here to your favorite radio stations, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis. DTX 500. Istoryahan ta kung ano bala ini ang ginatawag nga IgA vasculitis. Ini ang makitaan nga mga mapula nga rasi sa tiil. Ano bala ining causes niya, Doc Ramil, kag paano malikawan? Ang IgA vasculitis or GP, ini nag-apekto usually sa mga bata pero nagatuhaw man sa tanan nga edad. Kung nga may nagatuhaw nga pula nga spot sa panit, ini bangod sa GP sa magagmay nga maugat nga nagalupok kag naga-bleeding sa idalo mismo sang skin layer. Pero kung pala inom ka DTX 500 kag may TC, layo ka tama nga makaangkon kasi ning nga klase nga balatian sa GP. Kag hindi lang amo niya damo pa nga mga balatian nga pwede nga malikawan kung pala inom ka adlaw-adlaw sang DTX 500 kag may TC. DTX 500. Ilaylay de la Cruz, taas ang akon nga sugar, 375. Saan nag-inom ka DTX 500? Ilan na lang subong imo sugar? Tigi ka namin isang DTX 500, 165. Sa dugo ko man, 120/80. DTX 500 na gito. DTX 500. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay. Happy kanunay. DTX 500. Masaligat. Epektibo. DTX 500. Seryoso bala ini nga klase sang balatian, Doc Ramil? Hindi gid man Sir GP pero may potensyal nga maging seryoso bangod hindi lamang nga mga capillaries sa idalom sang panit ang apektado kundi kalakip na sa mga joints, sa tinai, sa kidney. Ini nga mga magagmay nga mga ugat ang nagaka-inflame, gahubag, no? Kag nagadugo. Dere makabulig dako Sir GP ang gitawag nato nga power combination. Di wala naman iban ka power nga combination. DTX 500 kag may TC man lang. Remember, nga ang DTX 500 ang may ara siya anti-inflammatory effect kag ini makabulig sa dako nga pagtapna sa mga paghubag sa mga kaugatan. Kag siyempre ang may TC nagapabakod sang iyang nga structure sang blood vessels gani hindi na siya dali maglupok or mag-rupture. Ang IgA vasculitis gali Doc Ramil ang naga-cause man sang abdominal pain kag pagpalanakit sa mga joints. Di lamang ina nga problema. Ang mas seryoso nga health threat dala sang IgA vasculitis Sir GP amo ang pagkaguba sang imo nga kidneys. Kag mas taas ang risgo nga maguba ang kidneys sa mga adults kumpara mo sa mga kabataan. Kag kalabanan Sir GP sa mga naigo ang kidneys bangod sang vasculitis, lala katama ang kidney damage kag kinahanglanon gid nga i-dialysis ka or i-kidney transplant ka. Baong budlay? Tingala ka lang daw ka-healthy pa man sa kidneys mo, maba man ang imo nga creatinine o nubo man, wala man protein ang ihi mo or normal man ang imo nga blood pressure, hindi ka man diabetic, no? Wala ka man gin UTI, wala man ka gin kidney stones, natubuan ka lang sang mapula nga rase sa tiil kag paa, guba dayon ang imo nga kidneys. DTX 500. Nagapalang tulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga uhaw. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. May diabetes ka na, DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500 ikaw pala ang may diabetes. DTX 500 ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag kontrolar sang imo blood sugar. DTX 500 masaligat, epektibo. DTX 500. Abi mo simple lang ang mga rashes.
Paano ni malikawan, Dok Ramil? Actually, mabudla ang pagdeterminar sa causative factor sang inoculation line purpura. Pero 50% or more sang nakaangkon sini ang may commonalities sa mga triggers kaangay sang upper respiratory infection. Sulalo, strep throat, tipdas, may hepatitis ka, insect bites kag iban pa. Pero isa lang ang mahambal ko, Sir GP. Ang vasculitis is an inflammatory disease. Nagalupok ang magagmay nga ugat kag abnormal ang response sang immune system. Dako ang mabulig sang DTX 500 kag may TC. Agod malikawan ini nga klase nga unusual, uncommon kag rare nga klase sang balatian. Ti adlaw-adlaw inom gid DTX 500 kag may TC para malikaw ka sa mga amoni nga mga balatian kag iban pa nga mga balatian. Nagapalang pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga uha. Masami nagkapangihi. Masami ginauha. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubok sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. K5.
Kinsa naman ka istorya ang aton basahon kag tagaan sa ang kabuhi sa programa Letters and music, stories of the heart, songs for the soul. Letters and Music. Letters and Music. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. You're looking into your favorite radio stations, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening mga ka-K5. Upo din naman si Madam Usang sa programang Letters and Music. Mga ka-K5, usang ako kay usangon. Taman ka. Well, mga ka-K5 sa buong gabi, isa naman ka-letter ang atong basahon kag tagaan naton sa kabuhi ang iya nga sulat. Dear Madang Usang, tagualang ang ngalan ko nga si Mikoy. Nagaubra ako sa isa ka laundry shop. Kaga, may best friend ako nga tagualang sa ngalan niya. Ping-ping. Madam Ocean, dugay na kami nikaptanay ni Ping-Ping bilang classmate sa isa ka school sa una. Pero Madam Ocean, wala man siya nag-share sa akon sa iya nga problema. Madam Ocean, ako isa ka lalaki nga hipuson. Sa tuod lang, damo ako problema. Pero for the sake lang nga mabuligan ko akong pamilya, nag-strive kita ko. Agud niya, malabot ko ang akon nga pangarap sa habuhi. Madam Usang, si Ping-Ping, dugay na ko na naluyag sa iya sa tuod-tuod lang. Pero nauya lang ko iya mag-open up sa iya. Siyempre, mahambal na sa karon nga dugat take advantage sa poetic classmate kami. Pero si Ping-Ping, Madam Usa, babae nga. Jolly. Babae nga, permilang naga kumot. Pero mabuot. Madam Ocean, isa ka beses, may lalaki nga nagpalabada sa amon sa laundry shop. Kaya naghambal sa amon niya. Balikan niya lang kuno iya payo. After nga ginbalikan niya ang iya nga bayo, madamusa, nagsudihanay sila ni Ping-Ping. Siguro butang tagoro sa mga 5 minutes to 10 minutes ang istorya. Yung nakibot ako. Habal ko ba? May na-istorya si Ping-Ping. Dito ako, Madam Usang, nakabatsyag sang selos kay Ping-Ping. Hambal ko. Grabe, ano man. Parang kahungkwel ko si Ping-Ping yan. Naluyag ko sa iya para at least hindi na siya magsapak sa ibang niya lalaki. Ako na may wadamusa, do ginakulbaan ako kay titoropi type ako lalaki. O hindi ako pugunahan. Hindi man ko mag-move. Do law-law gani, pero abo ko na abi, no? Madam Osa, isa ka beses, inabalan ko man si Ping-Ping niya. Sa sunod, kung mag-istorya ka gani, agan-aganon mo lang. Ibasi makita ta ni ma'am. Yan sabat ako ni Ping-Ping, Madam Usang, kaginabalan mo. Basik nga, gaselos ka lang. Yan tulog ko si Ping-Ping. Habal ko Ping, grabe na masalos man ko bisa imo. Hambal niya sa akon, Madam Usang. Wala lang, gati nakibot lang ko, balan mo ko nga. Agad-aganon ko lang istorya. Oy, in fairness amigoy. Pap, o siya balamiko. Ginambala niya ako na matchocolate and Madam Usang. So hipos-hipos na kuya eh. Nagambaliwat si Ping-Ping sa ako eh.
Mikoy, in fairness, kagwapo sa iya. Tapos, medre pa siya. Ginambalan niya ko gani nga ma-apply ko total. Graduate man kita. Tapos, hindi mo ko diguro magdugay sa laundry shop. Kati tama lang ni. Patamusa, ginambalan ko siya. O gani kay tita mo ni, pwede. Ang sweldo ta, hindi mo niya pariyo sa ibanda. Doon nag-opisina lang tagani. Ang sabat ni ping-ping sa akon, oo. Pero gusto ko mag-explore sa iban. Gusto ko yung mag-ubra sa office. Iskan, makapoy. Sige na, Mikoy, Niyambal ka pa sa akon. Inambala niya ako, Madam Usa. Ako naman nagipos-ipos la ako, Madam Usa. Pag inambalan ko si Ping-Ping, wala. Okay lang ko. After 2 days, Madam Usang, tulaing ginaginabatsag ko kay Ping-Ping. Yung may something nga daw. Mahambal ta ba lang nga. May feelings, kid kuya. Ako naman, Madam Usang, syempre. Mahambal ta ba lang nga. Kung may feelings ka sa isa katao, dapat ihambal mo. Pero ako, Madam Usang, doon nahuyagid ako ya. Madam Usang, after pagid 2 weeks, nagbalik naman ang lalaki. Nagpalaba naman siya. Kanami isang isabiyahan na nila ni Ping-Ping sa gawa sa laundry shop. Namati ako. At siyempre, pwede mo buksan na bintana gamay lang para makabati ka sa istorya nila. Daw chismosa lang ang peg ko. Kung sa babae pa. Ako naman, Madam Musa, nahipos lang ko. Pero bati ano ginhamba sa lalaki nga kung pwede ta ka ma-invite ma-lunch para makilala taman ka. Ako naman, Madam Musa, ang hambal ko sa self ko ba? Garabi ha. May nag-invite na gila sa iya mag-lunch. What if ni-invite ko man si Ping-Ping ma-dinner kami karon after gwa? Total, sweldo man subok. Nakita ko sa smile ni Ping-Ping, Madam Usan. Ito gusto ni man. Nagdabatian ko hambal ni Ping-Ping. Sige, itry ko lang lisensya kay ma'am. Kung pwede ako makaupod sa imo lunch. Pero sir, dalawa mo yabala sa imo. Nagsabat naman ang medrep. Magtamusan na. Ako bahala sa imo Importante. Basta maupod ka lang. Nalakat na ang medrep or ang lalaki, madamusan. Nagsulod na si Ping-Ping sa laundry siya. Higinambalan do shopping. Okay ka lang? Nagsma si Ping-Ping sa akon. Kaya nag-open up siya na. Nikoy, hagado niya ko kano panyaga. So, ginambalan ko siya nga, lumaupot mo panyaga nga, hindi mo kilalang tao. 2 days pala ka mo nagkilala. 2 minutes pa lang ka mo. Una man si Ping-Ping. Kanagabalay uno. In fairness, daan ni gagagwapo siya. Do-crush ko siya na crush. Bao do nagselos, naman ako madamusan. Pinambala ko, sige, ako na matreat ko ron sa imo dinner Kay total, sweldo man. Nag-smile man sa apan si Ping-Ping na nagambal sige After work na mo, Madam Husan, nagkanto kami dira sa may Smallville Complex. Dito kami nag-dinner. Nangita kami sang talan-an dito nga manami man. Nagambal ako sa iya, Madam Husan. Hambal ko, Ping. Okay lang sa imo nga, hari ka sa sa Smallville. Nagambal man si Ping-Ping sa ako nuo. By the way, Blamikoy, kay best friend man kita. Mabayad mo ko sa akon, bayad ka man sa imo, iti sweldo man nato duwan. Kalain mo na karon nga sa kupon mo ko. Hambal ko, Madam Musang, okay lang na wala problema. Basta ikaw. Kabalo ka bala, Madam Musang, nahambal ni Mikoy sa akon.
daw ginahagad mo kuya. Manyapod ha? Ay sabat ni Pingping sa akon madamusan. Basta, manamian ako sa imo. Nag-smile na ako madamusan sa ginhambal ni Mikoy sa akon, rather. Hambal ni Mikoy. Nanamian siya kalong sa akon. Pero wala man kabalo si Mikoy madamusan. Kaya, nanamian man ko sa iya. After naman dinner, nagpulit na kami ni Pingping madamusan. Nagambal na yun si Pingping sa akon nga. Laktun-laktun talang bala, Mikoy, para nga makaulo istorya-istorya kita duwa. So ako naman, madamusang, okay ah. Ate siya nagidaupod ko. Hindi pa ko? Madamusang, sa nagalakat kami sa Diversion Road, nakita ko si Pingping nga. Ka-smile gid siya. Kaya naghamba siya ganit sa ako niya. Mikoy, thank you gida. Kung hindi tawad sa imo, wala ko nakakaon sa manamit nga pagkaon. Madamusa nalipay man ako kay ti doon nag-enjoy man si Pingping sa akon. Tinahambal ko sa iya. Ping, what if Bing? Nga, mahaluyag ko sa imo. Gintulok ako madamusay ni Pingping kinaghambal nga. Oh, tuod pala. Napagambali sa akon, Madam Usa, may feelings nga. Do katamis. Giliwat ko pagid pamangkot ka, Madam Usang, kay Pingping. Ping, what if Bing haluyag ko si mo, kaya I am bored sa imo. Mikoy, nga-joke mo ko.
Pero sa tuod, Madam Usang, wala ko sa ginadyo. Gusto ko gid siya pangalagan. Dugay ko na siya na loyagan. Dugay ko na siya nga crush, Madam Usang. Pero nahuya lang ko yung mag-open up sa iya, Madam Usang. Kibasi ba lang nga failure niya ako. Madam Usang, naghambal ako sa kay Mikoy. Mikoy. Sure ka ba lang nga, makalaya ka sa akin, Mikoy? Bilang isa ka lalaki, Madam Usang, nagtango ang akon nga ulo na nag-assign niya, Habag ko sa iya, sa tuwid lamping, dugay na ko naluyag sa inyo. Hambal ni Ping-Ping sa akon, Madam Usang. Okay. Pero sa tuod lang. Basi, hambalon mo ko, hindi pwede. Hambalan na lang ko diretso para nga hindi ko masakitan. Sa bate Ping-Ping sa akon, ikaw, Mikoy. Wala pa gani. Kumod ka na tayo, Nga ako maghambal ko nga. Hindi pwede makikagiyad. Mahambal ko ba nga okay? Anong feeling mo? Do hindi ko kay Chindi sa ginhambal niya, Madam Usang sa akon. Hambal ko ano ni man? Ano ko sige Depende sa imo, PM mo lang ko karon sa gabi. Or magpulik isa balay niyo. Kung ano ang nabatsagan mo sa akon. Hindi ko mag-okay ka. Okay man ko, Pero kung hindi ka gusto sa akon, wala tamahimo. Nagpakuno-kuno, dala ako, Madam Usang, nga daw sa okay lang. Pero sa tuod lang, Madam Usang, ito ginakulbaan ako. Kay kabalo ka bala, Madam Usang, nga gusto ko mantani nga mabatsagan ang matuod-tuod nga pagpalangga, Madam Usang. Ako naman, Madam Usang, naghipos lang ko. Naghambal ko, sige lang. Kakayanin ko ito. Basta importante, basta pilakadlaw, sabton to ko ni Ping-Ping. Wala naman ko, Madam Usang, nagpamunahuna pa ko ano. Hambal ko, batunon ko na lang kung ano ang iya desisyon. Pagkalipas ng 1 week, Madam Usang, si Ping-Ping nag-open up sa akon. Mikoy, base next week, hindi na ako mag-work. Iti, ma-apply na ako sa government. Bayaan mo ko di? Mikoy, kinanglan ka man mag-explore. Okay lang sa imo? Dayon ko, Madam Usang sulod sa room kung diing ginabatang alinabhan. Duging ko mo sa pandukan. Kaya almost 3 years, gopta na kami nga duwa dira sa laundry shop. Kaya una pa gani pag-ubra niya, nagambar sa akon. Wala ba ya ay best? Imagine mo na, Madam Usang, duging ko mo sa gitapon dughan. No, matulo apon luha. Na hindi ko kabalo, ay hindi ko kainchindi sa ako ginabatsag. Habag ko sige lang. Buwan tahon ko na. Ang importante, nga ubrahon ko lang obligasyon ko. Madam Usang, after 2 weeks, inistorya ya si Ma'am. Tignakibot man si Ma'am sa iyang desisyon. Hinpamangkot ko siya kung kamusta ang status ko sa imo. Okay ba bala nga mga loyad ko sa imo? Ang sabat ni Ping-Ping sa akon, Madam Usang. Mikoy, pasensya kit. Best friend na pagtulo ko sa imo. Hambal ko, ha? Hambal mo okay man, subong best friend naman? Gin-mention ni Liwat, Mikoy, sa tuod na best friend lang kid ang pagkapi ko sa inyo.
Pero, kawalo ka ba namin ko nga? Kung makaproblema ko, ikaw ginapangita po. Sa subong siguro, hindi ko gaanay mabato ng mga request ng mga riyag ka sa akin. Kubrahon ta na yung atong obligasyon. Masupot kita na para sa pilakad tao. Ibit na pang pudlayan. At matang usang, naging kumos na akong dughan. Sagin busted niya ako. Pero gina-ignore ko lang. After 2 months, nga obra ako sa laundry shop, nung naka-move on naman ako sa iya, kag siya nag-obra naman sa government. Lunes nga adlang madamusang, nadabduman ko kit. Na naglagaw ako sa isa ka mall dira sa Mandurriao. Nakibot kid ako madamusang, kay una ko yalakat. Pagbalikid ko, si Ping-Ping mana. Data ko dahuno ko madamusan nga may ginatawagan sa cellphone. Naglabay sila. Upo diyaan, medrep. Nga nakita sa laundry shop. Daging kumos na akong dughan. Nabal ko garabe. Hugim prangkay na lang ko binga may nobyo siya o may nagapanguliag man sa iya. Hindi nga baloy niya ko nga. Hindi pa siya prepare magmigo. Ginsapak ko gid siya madamusan. Habal ko, Ping, kamusta? Natulala si Ping-Ping sa akon. Kahit holding hands pa sila sa lalaki, madamusan. Dayon ko lahat. Laban ko authority nga mga aki. Hindi man kami, pero kasakit lamang. Pagpuli ko na sa balay, madamusan, gin-PM ko dayon si Ping-Ping kaginambalan. Ping, panigin munuhan mo na ko daan sa una nga may boyfriend ka. Anong reply sa akon? Ay, yan na boyfriend. May best friend lang ginapagkabig sa akon girlfriend sa imo. Dira ka lang asta. Ma-reply pa ako tani madamusan, pero kin-block na ako. Thank you, Gid, sa pagbasa sa akon ni letter. Diya sakit kid akon balatsagon madamusan. Niya may mga babae galing hindi prangka. Kinatago nila gali na hindi ka nila gusto. Salamat, Gid. Ako, si Mikoy, Sampalumpa. Thank you so much, Mikoy, sa iyong mga letter tonight. We'll be right back. More music, more fun on your favorite radio stations, K5 News FM. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyo mga ka K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition.
mo. Bisan inon mo na ang away pa nakakamahaw sa agay kung magkakdo si Putsan. At siyempre ni Aramansan, may isip! Sigot ka! Tapor, gabi ka makatulog kay Marado, ha? Hindi ko na matulog, alam mo na. 1, 2, 3, go! Balis ka tonta. Patay. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Sa'yo ang last mo naglugbo. Gabi. Wow, gabi. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo. lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, ang kinido wala. Wala pa naganap na. Banala? Banala. Oy, garap. Kinala mo akong mayor, Nay? Yung mayor ta? Jit yun niya, sis. Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na naman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Oh, again, oh.
Pwede top 3 lang. Okay. Final round. I-products mo na! Grabe sila kay Guapa, oh. Sa mga kutos, Okay, kamo ang mag-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpalakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay. Naisip mo naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-iisip lang sa mga pumuluyon kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalaga. Contestant number 2, Nanay at Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Durbisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng anak, ha? Mga batong na panginsang, Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso, ganihata, nakadlaw siya. may tag-piso pa na is water sa Kung aray, awan. udang tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumagabo, pasakay. Pasakay na. Tara na. Ini sa ikon ko lang binog. 200! Yung pasakay, dito ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, how? 300! Na pagpati mo sa lagbong ako mo. 400! Kami? Tutuha. 500! Nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa aking 5 years FM? Okay. Liwaton ang hambang naton FM Horay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not kasi may gugod na siya. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka ng yabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang itaon sa FM Horay Ball sa Lingon. Ikaw ang mahambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5.
pinang ano mo, sino natin 500. Nasa yung 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! Wow, grabe! Matanda! Tanda, magka-shoot pa! Oh, dili ka sa nag-champion talagan! Dali lang. Bagong ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano na yun? Ano maglogo? Sino lang maglogo? Si Papa! Ready? Music! Radyo Bandera sa una, subo! Kaya ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala na lipay? Okay. Amo na lang nalipay niya. Tapos nasama ko na ako sa kayo. 500! 1,000! 1,500 pesos! Yeah! Sige, ano ba ang pasok sa K5 News FM kay Doc Ramiro? Maraming salamat. Sige, ang ipay na lang ba? Hindi ka na pagkanta, punin na to! Wala ka ta! Ano bang gano'n kay Jack? Madamogid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Happy Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyo padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance sa magkaong ngilingin-tos. Okay? Sino gusto makita? Sino nagkasama? 88.7 bonggang letter ni Mikoy. This is your favorite radio stations, 88.7 K5 This FM. Ako po si Madam Usan. Usang ako, pay usangon, taman ka.
mga K5 nato nga nagatutok sa boss sa nga program. Good evening, everyone. Kadami sa magtulog-tulog. Malamig-lamig. Kung may aircon ang kwarto. Pero pa wala bala. Medyo mapulupa ang la. No, mga ka-K5 naton. Sa mga ka-K5 naton sa mga nagalagaw-lagaw dito sa syudad, nagpabidya sang Iloilo, hindi ka mo anay pag-abikin o magpahaga. Natamyaw naton si Nanay Solet. Yan nagabamati sa mong sa aton. Nanay Solet, good evening. Hello man kaya Tatay Roboso. Nagabamati sa atong program. Hello Tatay, how are you? Sa mga friends naton diri sa Benedicto Haro. You always nakatutok sa K5 News FM. Madam Usang, tamyaw kuman mga friends ko diri sa may Fundidor. Nagkapamati sa buong sa ako. Mga taga-Fundidor da, good evening sa inyo. Sa mga friends naton dira sa may Kanumpang, pa sa Libertad, na nagatutok every night sa programa ni Madam Usan sa mga taxi drivers nato. Hello? Malang driver, wala ko masakyan mo. Maangkas, wala ko magsakay sa imo. Mapasabak yung kuya sa imo. Lots of mga kag-5 natin na nag-comment diri subong sa ating comment section. Good evening sa inyo. Madam Usan ka namin iblas ang tingog mo. Feel ko gid, ba? Ara ka naman, tulog landa, bala pa mati, landa, bala nila pagkapti-kapting imo nga tweety bird. Manamusang every time mamati ko sa imo, lain na ako nga ginabatsyag. Ay, grabe. Ano ang ginabatsyag mo? Well, mga kaka-5, wala na kita simple. Buwas naman. Next day, pagit. Enjoy tang life natin. All here to your favorite radio stations, the number 1, K5.